Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 3, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Mindat le Matupi pehtlaihawknak ah ralhrang in bom an thlak. Falam peng doawknak ah ralhrang 16 an thi. AA in ralhrang kut sungin khua pathum le kem panga an la fel. Aizawl ih thleng CDM tuahtu pawl hrang hnaṭuan an hawlsak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Mindat le Matupi pehtlaihawknak ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Mindat le Matupi karlak pehtlaihawknak hmun pakhat ah ralhrang council pawl cun tihrim rori in December ni 1 zanlam nai 1 le minit 48 hrawngah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah a hlan ih tualsung mipi rak um lawknak inn siatmi a um tiah Mindat khuasung mipi pawl cun December ni 2 zanlam ah thil thlen dan an sim. Chin ram Mindat khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun December ni 1 zanlam nai 2 le minit 48 hrawngah ralhrang pawl cun tumhrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Mindat le Matupi karlak pehtlaihawknak ih tualsung mipi umnak inn pahnih khal a siat thluh. Pathian kilhimnak in tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngah cu kan um lo. Chin ramkulh Mindat peng, Mindat le Matupi pehtlaihawknak hmun pakhat ah Tada-U vanzam ṭumnak ihsin a hung kaimi MiG-29 raldonak vanzam pakhat cun ṭum hnih rori bom a thlak. A liamcia November ni 25 sun khalah Mindat peng Taini number 2 khua kiangah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn bom pali an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um tiin Chin ram Mindat khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun a sim. Falam peng doawknak ah ralhrang 16 an thi. Sakai ramṭhen Kali khuapi in Chin ramkulh Uibula khuapi hung pantu ralhrang hrekkhat pawl cu Uibula in Falam khuapi an pan vivo. Cu ralhrang hmunram nortu pawl cu Falam peng Lente khua kiangkap an thleng zo. Puarthau zet ih Falam khuapi hung pantu ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel CNDF, CNA le ṭangrual mipi ralkap pawl in December ni 2 zinglam nai 4 hrawngah nasa takin an do. Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang council sungtel ralbawi pakhat telin ralhrang minung paruk an thi tiah ralhmai thuthang cun an sim. Ralhmai thuthang ih an sim dan ahcun Chin ram Falam peng Uibula khuapi in Falam khuapi hon luhcilhtu ralhrang pawl cu December ni 2 zinglam ah amai umhmun khuarnak Lente khua kiangkap ah nasa takin kan do. Kam hnih karlak doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah minung tam zet an um. Ralhrang council sung ralbawi pakhat telin ralhrang ruak paruk kan sar ngah. Falam khuapi pantu ralhrang kan rak donak ih ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom in thlak. Dunglam ihsin bomnak in petu mipi pawl dinhmun in nan thlacamnak kan ṭul zet. Pehzom in kam hnih karlak ah doawknak a sosang sinsin thei. Cuih tlunah December ni 1 sun khalah Chin ram Uibula khuapi in Falam khuapi hung pantu ralhrang pawl cu Falam peng Lente khua kiangkap ah kannih Chin dothlengnak sualtu pawl in nasa takin ralhrang doawknak kan fehpi. December ni 1 sun ih ralhrang doawknak kan fehpi ṭum khalah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam. Doawknak sungah ralhrang ruak paruk kan sar ngah tiah ralhmai thuthang cun an sim. Cuvekin a liamcia May thla le August thla tiang Sakai ramṭhen Kali khuapi in Chin ram pan ih hmunram nor ralhrang thazaang 800 hrawng cu Chin dothlengnak sualtu le ṭangrual mipi ralkap pawl in Khaikham Kawlum hmin in ralhrang doawknak an rak fehpimi ah ralhrang council sungin Strategy Commander Hlah Myo Htun telin ralhrang minung tam zet an thi. Hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet an laksak ngah thu CDF CDMC in cun thusuah an tuah. CDF CDMC in an sim dan ahcun Chin ram pan ih hmunram nor ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in nasa takin kan rak do nain ralhrang pawl cu dungtolh loin Falam khuapi pan in hmunram an nor vivo. Ralhrang thazaang an bet aw ti khalin kan thei. A liamcia October thla thawk ah ralhrang pawl cun Chin ramkulh Mindat khuapi sungah helicopter thawn ralhrang thazaang le ralthuam pawl an hon sek aw ih November thla Chin ramkulh luhnak Khaikham in Taingen lam ah ralhrang ralhmai sialbur khat, cuih tlunah Tidim khuapi in Taingen lam ah ralhrang ralhmai sialbur khat in thazaang an bet aw ih Sakai ramṭhen Kali thlanglam in Uibula lam ah ralhrang bur khat in ralhrang pawl cun Chin ram an luhcilh. Ralhrang pawl cun Chin ramkulh luhnak hmun tinkim rori in hmunram nor ih an luhcilh ruangah kannih Chin dothlengnak sualtu pawl hrang khalah a buaithlak zet. Ralkap thazaang le ralthuam tluk tlang awk lo ruangah kan control cianak hmunram hrekkhat khal kan suahsammi a um. Khaikham Kawlum hmin in ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang council sungin Strategy Commander Hlah Myo Htun telin ralhrang tam zet an thi. Ralhrang hriamhma ngah an tam tlunah kannih Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan nei. Cuvekin ralhrang doawknak kan fehpimi ah Kannih Chin dothlaknak sualtu le hmunram um ralthuam kai sungin minung 19 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Ram le miphun hrang ih nunnak liamtu kan paralṭha pawl ih innsang hnenah kan thinlung takin kan riahsiatnak kan langter duh. Nunnak liamtu kan paralṭha le hriamhma ngahtu kan paralṭha pawl kan theihngilh dah lo ding. An thisen man kan la sal tengteng ding. Ralhrang doawknak kan fehpimi kan colhsan tum lo. Pehzom in ralhrang doawknak kan fehpi ding a si ruangah dunglam ihsin thazaang in petu mipi pawl dinhmun in thazaang in pe in bomnak in pe hrih dingah zaangfah kan lo ngen duh ngaingai a si, tiin Chin Defense Force, Civil Defense Militia, CIN cun an thusuahmi sungah an langter. AA in ralhrang kut sungin khua pathum le camp panga an la fel. Yakhain Yuma tlangluan ih Makui ramṭhen, Paku ramṭhen le Yauri ramṭhen sungih ralhrang council pawl umhmun khuarnak camp panga le khua pathum cu dothlaknak sualtu pawl kompi cang a simi Arakan Army AA ralthuam kai pawl in ralhrang kut sungin felfai ten an la thei, tiah December ni 2 zan lamah ISP Myanmar cun an report mi sungah an tarlang. ISP Myanmar pawl ih an report mi sungah cun Makui ramṭhen An le Patan lamzin pehtlaihawknak ih um ralhrang pawl umhmun khuarnak camp pahnih, Paku ramṭhen Pantawng peng sungih ralhrang umhmun khuarnak camp pahnih le Irrawaddy ramṭhen Kuah le Ngatai Chawng lam pehtlaihawknak ih um ralhrang council pawl umhmun khuarnak camp pakhat cu dothlaknak sualtu Arakan Army, AA pawl in ralhrang kut sungin felfai ten an la thei. Cuvekin AA ralthuam kai pawl in ralhrang kut sungin khua pathum an laksak theimi pawl tla cu Makui ramṭhen Ngaphe peng Patan vengkom Pazi khua, Kuah peng ramri pehtlaihawknak Irrawaddy ramṭhen sung Macizin khua le Bawmi khua pawl an si. Makui ramṭhen An le Patan lamzin pehtlaihawknak ih an laksakmi ralhrang pawl ih camp pahnih tla cu Pazi khua kiang ih Hmiausin camp le Kukci camp pawl an si ih, cuih ralhrang pawl umhmun khuarnak camp pawl cu a liamcia October ni 9 sun ah dothlaknak sualtu AA pawl ih an laksak theimi a si. Pazi khua ih tufang ah doawknak a sosan zetnak Nayikan Byuha Kung camp nisuah sak lam thawn peng 3 tluk hlatnak ih ummi a si vekin number 905 artillery camp control headquarter kiang ih ummi a si. Cuvekin Paku ramṭhen Pantawng peng sung ralhrang pawl umhmun khuarnak camp pahnih a simi Pakan Kui, Pankan Kuai khuathlang lam peng 5 tluk ih ummi 666 Poih Kung, Pantawng le Tawngkuk pehtlaihawknak ih Muti Tawng camp pawl cu dothlaknak sualtu Arakan Army, AA pawl in ralhrang kut sungin felfai ten an la thei. Pankan Kuai 660 Poih Kung cu October ni 14 zing lamah ralhrang kut sungin an rak la thei ih, Muti Tawng camp cu January ni 26 sun ah ralhrang kut sungin an lak theimi a si. Irrawaddy ramṭhen Yici peng Ngatai Chawng khuapi kiang ralhrang council pawl ih artillery battalion number 344 kiang ih kaking camp pahnihnak ih mal lo cu kan dung naite ralhrang kut sungin an rak la thei. Ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak number 344 artillery battalion la thei dingin dothlaknak sualtu Arakan Army AA le hmunram um mipi ralkap pawl cun tui 2005 kum kum thawk lam ihsin an rak fehpi. Tufang ah Arakan Army AA ralkap pawl cun Makui le Yakhain ramri pehtlaihawknak Nayikan tlunlam ralkhamnak campi cang le Paku, Pantawng peng sungih Kapasa 6 kiang le Irrawaddy ramṭhen sungih Yici, Lemyan Hali Tapawng peng sungah nasa takin ralhrang doawknak an fehpi. Dothlaknak sualtu AA pawl in Yakhain Yuma tlangluan deuh ih operation an fehpi dan zoh tikah thuneihnak latu ralhrang council pawl ih defense hmunpi ralthuam tuahnak cetzung Kapasa 6 le Kapasa 14 pawl an luhcilh tumin a lang. Makui, Paku le Irrawaddy ramṭhen sungah ralhrang council pawl ih Kapasa cetzung 22 a um ih, a dang cetzung 16 pawl cu Irrawaddy tipi thuanthum ih nitlaknak lamah a um. Dothlaknak sualtu AA ralthuam kai pawl in ralhrang pawl ih Kapasa cetzung an naih deuhdeuh nain Yakhain Kan Yutan lam ih an cangvaih dan ralhrang pawl umhmun khuarnak an lak thluh hmanah control thluh thei ngaingai ding cun harsatnak an neih phah men thei. Ralhrang council pawl ih Kapasa cetzung olsam zetin an la thei lo men thei. Asinain ralthu a si ruangah simfiang a theih hrih lo, tiah ISP Myanmar cun report mi sungah an langter. Arakan Army AA cun Yakhain ramkulh sungih pengpi 14 le Chin ramkulh Paletwa peng pawl cu ralhrang kut sungin felfai ten an la thei zo ih, ralhrang kut sungin lak ding an neih hrih laimi Yakhain ramkulh sungih Sittwe, Kyaukphyu le Mah-aung khuapi pawl khal la thei dingin nasa takin operation an fehpi rero lai. Ralhrang kut sungin khuapi tamzet la theitu AA pawl cun Yakhain ramkulh tlunlam, Chin ramkulh, Makui ramṭhen, Paku ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Kachin le Shan ramkulh saklam pawl ah nasa takin ralhrang doawknak an fehpi ih, ralhrang kut sungin khuapi le headquarter pi cang pawl an lak thei tlunah ralhrang pawl hnen sin ralthuampi telin ralthuam phunkim an laksak ngah, tiah zingzoinak tuahtu ISP Myanmar cun an sim. Aizawl ih thleng CDM tuahtu pawl hrang hnaṭuan an hawlsak. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi ih thleng CDM ralkap, palik innsang le beunak hawl raltlantu pawl cu thiamtah training an pe ih, thiamtah a thiamtu le a hlawhtlingtu pawl cu hnaṭuan kan hawlsak ding a si, tiin People's Goal cun thusuah an tuah. Pitu Pandai, People's Goal pawl ih an sim dan vek a si le komkhawmnak hrang training cu 2025 kum October ni 22 sun ihsin thiamtah training kan rak thawk. Cuih training sungah cun CDM tuah in Aizawl khuapi ih thleng ralkap, palik innsang le beunak hawl raltlantu sungah minung pariat pawl cun zarh 6 sung thiamtah training an kai thei. November ni 29 sun ah thiamtah training cu hlawhtling zetin kan ṭheh suak thei. Hlawhtling zetin thiamtah training kan ṭheh suak sun ah minung pakhat fingfing hnenah training ṭhehnak le theihpinak catlap kan pe ih, an ṭulsammi thilri le bomnak tangka kan pe. Thiamtah training hlawhtling zetin a kai suaktu an zaten thiamtahnak zungpi thawn pehtlaihnak kan tuah ih, training ṭhehtu zaten hnaṭuan an ngah theinak dingah nasa takin kan tawlrelsak rero lai. Komkhawm lamzin pumcawmnak training cu dothlengnak caan sungah mai ṭuanvo hlensuah zet ih ṭuantu lamzin a phunphun hmangin mai cianak hmun tinkim ih hnaṭuantu pawl thawn komkhawm aw in raltlantu le CDM tuahtu pawl ih an nunzalam tluan kan ṭhansoter theinak ding, beunak hawltu pawl in anmah tein pumcawmnak an hawl theinak ding, khuitawk ram khuitawk hmun khal ih an thlen hmanah an zirmi thiamnak thawn anmah tein an hlawk theinak ding, hnaṭuan ṭha an ngah theinak ding kan ruahsan ruangah tuvek hin CDM tuahtu ralkap, palik innsang le beunak hawltu pawl hrang ih thiamtah training kan onsaknak a si, tiah Pitu Pandai, People's Goal lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.